Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ayetma yessetma, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Taseḍsayt n wass-agi. Inna-k yella yiwen wergaz d amecḥaḥ, annay ara d-iqeṭṭu ɣ uxxam aɣrum d lebṣel, kul ass akkenni. Lammi d yiwen wass tlewwem-it-id tmeṭṭut-is, tenna-yas: "Agad Rebbi ay argaz," tenna-yas, "ay ččan medden d lerbaḥ d lefraḥ, nekkni tqelleḍ-aɣ azeɣṭiṭ akka-yi wayen lɛali," tenna-yas, "aɣrum d lebṣel kan ara ɣ-tettawiḍ akka tura ɛam 12?" Irra-yas-d wergaz-is: "Aha, tameṭṭut, atan tjehleḍ." Nni-as: "Ḥmed Rebbi tcekkreḍ medden aɣrum-nni ur t-ufin ara. Illa wayen icban aɣrum d lebṣel a taɛeggunt? Kemmi tcerṭeḍ dayi." Aruḥ, meskint tessusem, deg wass-nni tuɣal dayen tennum aɣrum d lebṣel kan. Lammi d yiwen wass, iqqel-d akka daɣenni deg berra, yewwi-d deg-s acwir, yewwi-d aɣrum kan ass-nni, ur d-yewwi ara lebṣel. Akken i tecba tmeṭṭut ɣer ucwir-nni kan, tufa d aɣrum weḥd-s. Tenna-yas: "D acu d ccɣel ay txedmeḍ akka ay argaz? Atan anay ara aɣrum i tewwiḍ, i lebṣel anida-t?" Irra-yas-d: "Ha," nni-as, "ah, yakkam da, snumɣ-am tiḥluqin d tqaqacin, ah?"